Seigneur, mon Dieu, à la fin de cette journée, quand le ciel se pare de silence et que les étoiles commencent à broder la nuit d'une douce lumière, je viens à toi, les yeux fatigués, mais le cœur éveillé, l'âme assoiffée de paix et l'esprit encore tourbillonnant dans les souvenirs des dernières heures. Père, me voici, avec tout ce que j'ai vécu aujourd'hui, avec ce que j'ai pu accomplir, avec ce que je n'ai pas réussi, et même avec ce que j'ai remis à plus tard. Me voici avec les paroles que j'ai prononcées, et celles que j'ai taises, avec les sourires que j'ai offerts, et les soupirs que j'ai cachés au fond de moi. Je veux te remercier, avant toute demande, avant toute larme ou confession. Je veux simplement te remercier pour m'avoir conduit jusqu'à ce moment, pour m'avoir permis de traverser un jour de plus, pour chaque pas que j'ai fait, pour chaque respiration qui m'a soutenu, et même pour chacune des batailles que j'ai dû mener, car même dans les instants difficiles, ta main ne m'a jamais abandonné. Merci, Seigneur, pour le pain sur la table, pour le toit au-dessus de ma tête, pour ta présence silencieuse qui ne fait jamais défaut, même lorsque tout semble manquer. Peut-être qu'aujourd'hui n'a pas été un jour parfait, mais c'était un jour rempli de ta grâce. Et pour cela, je te loue. Malgré mes imperfections, malgré mes retards et mes erreurs, car je sais que tu es présent dans chaque détail, même ceux que je ne comprends pas. Je te loue, Seigneur, pour chaque personne que j'ai rencontrée sur mon chemin, pour les conversations simples et les rencontres inattendues, pour les occasions d'apprendre, de grandir, d'aimer, et aussi pour les moments de silence, lorsque je n'avais qu'à écouter mon propre cœur et reconnaître que tu étais là, toi aussi. Mon Dieu, en cet instant où tout s'apaise, quand les lumières s'éteignent et que les obligations laissent place au repos, je reviens à toi avec une gratitude sincère, car même quand rien ne va, tu restes fidèle. Même quand je faiblis, tu me soutiens de ta miséricorde. Et même quand je me suis senti éloigné de toi, ton esprit a murmuré l'espérance en mon intime et m'a ramené vers toi. Ce soir, Père, je ne veux pas m'endormir sans déposer devant toi tout ce que je suis et tout ce qui pèse sur mon cœur. Car je sais que pendant que je dors, tu ne dors pas, que pendant que je me repose, tu veilles sur moi, que pendant que mon corps cède au sommeil, ton amour continue de m'envelopper comme un manteau de lumière. Comme il est écrit, « En paix je me couche, et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, me donnes la sécurité. » Et c'est dans cette sécurité que je me repose maintenant, non par mérite, mais par ta grâce, non par contrôle, mais par confiance, non par force, mais par abandon. Reçois, Seigneur, ce qui reste de cette journée, les victoires et les défaites, les retards et les intentions. Reçois mes pas et mes chutes. Reçois mes paroles dites et celles que j'ai retenues par peur ou par honte. Reçois mes émotions confuses, ma fatigue et même mes doutes. Car tout cela, tout ce que je suis, je le remets maintenant entre tes mains. Tu connais chacune de mes pensées avant même qu'elles ne prennent forme. Tu sondes mon cœur, même dans les recoins que je tente de cacher. Et pourtant, tu m'aimes. Et pourtant, tu m'accueilles. Et pourtant, tu m'attends. C'est pourquoi, Seigneur, ce soir, je ne veux plus feindre la force. Je veux simplement reposer dans tes bras, comme un enfant qui, après une longue journée, court se blottir auprès de son père. Non parce qu'il a tout bien fait, mais parce qu'il sait où est son refuge sécurisé. Et mon refuge sécurisé est en toi. Il l'a toujours été. Il le sera toujours. Père, merci. Simplement, merci. Pour ton amour immuable, pour ta fidélité infaillible, pour ta bonté qui m'accompagne chaque jour, même les jours où je ne la vois pas. Je te remercie pour cette journée, même si elle a été difficile, même si des larmes ont coulé, même si tout ne s'est pas déroulé comme je l'espérais. Car je sais que tout concourt au bien de ceux qui t'aiment. Et même les jours amers portent en eux les germes de la transformation.
Je crois que tu utiliseras même les erreurs de ce jour pour me façonner. Tu utiliseras les douleurs pour m'enseigner. Tu utiliseras les silences pour me guider. Et cela me donne la paix. C'est pourquoi je te remets, ce jour, cette nuit, et tout ce qui reste à venir, avec foi, avec gratitude, avec confiance, au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, en cette nuit silencieuse, après une journée remplie de sons, de gestes, de choix et de pensées, je me recueille en ta présence, non pour me cacher mais pour m'exposer, non pour me justifier mais pour confesser, non avec des mots appris, mais avec un cœur nu, car j'ai besoin de ton pardon, j'ai besoin de ta grâce plus que jamais. J'ai besoin, Seigneur, de ton regard miséricordieux sur tout ce que je porte en moi. Père, j'ai péché, aujourd'hui j'ai péché. Et ce ne sont pas des fautes froides, techniques, impersonnelles. Ce sont des fautes qui blessent, qui déçoivent, qui me couvrent de honte, qui me rappellent combien je suis fragile sans toi. J'ai dit ce que je n'aurais pas dû dire. J'ai pensé ce que je ne voulais pas penser. Je n'ai pas fait le bien qui était à ma portée. J'ai négligé ce qui était juste. Et bien des fois, j'ai fait des choix précipités, dictés par l'ego et non par l'esprit. La vérité, Seigneur, c'est que trop souvent, j'ai choisi ma volonté au lieu de la tienne. Et maintenant, en regardant en arrière, je vois combien de petits écarts m'ont éloigné du centre de ta volonté. C'est pourquoi, Père, je me prosterne devant toi ce soir. Et je ne viens pas avec des masques. Je ne viens pas déguisé en religieux. Je viens tel que je suis. Avec l'âme couverte de poussière, les mains vides de mérite et le cœur criant « Aie pitié de moi, ô Dieu !» Souviens-toi, Seigneur, de ce qui est écrit dans le psaume 51, que le sacrifice qui te plaît, c'est un esprit brisé, un cœur contrit et humilié. Tu ne le rejettes jamais. Et c'est avec cet esprit brisé que je m'approche de toi maintenant. Combien de fois, mon Dieu, ai-je péché sans même m'en rendre compte? Combien de gestes irréfléchis ont blessé quelqu'un? Combien de jugements ont traversé mon esprit? Combien de paroles dures ont franchi mes lèvres? Combien de pensées impures ont occupé mon intérieur? Si je tentais de te cacher tout cela, ce serait vain. Car tu sondes les reins et les cœurs. Tu vois ce que les autres ne voient pas. Tu connais mes intentions, même celles que je ne comprends pas moi-même. Et malgré tout, tu m'aimes. Cela me bouleverse, Seigneur. Cela me brise intérieurement. Car même lorsque je m'éloigne, tu demeures. Même quand je choisis le mal, ta bonté me poursuit avec une chance de retour. Et même lorsque je mérite le silence, tu me parles encore avec amour. C'est pourquoi, Père, je ne fuis pas, je me rends à tes pieds. Comme le fils prodigue qui, après s'être perdu, décide de rentrer à la maison et trouve les bras ouverts de son père. Je suis ce fils ce soir, revenant, confessant, brisé, mais confiant. Oui, confiant, car je sais que ton pardon ne dépend pas de mes performances, mais de ton amour. Et je sais que ta parole est fidèle lorsqu'elle dit « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute injustice. » Première lettre de Jean, chapitre 1, verset 9. Voici donc ma confession, sans ornement, sans défense, avec honte, oui, mais avec espoir, avec tristesse d'avoir attristé ton cœur, mais avec foi que ton sang a encore le pouvoir de laver, de racheter, de restaurer. Jésus, combien de fois aujourd'hui t'ai-je oublié? J'ai fait des plans sans te consulter. J'ai répondu avec impatience. J'ai blessé par mon silence. Je me suis tu quand il fallait parler. Et j'ai parlé quand il fallait me taire. Combien de fois, Seigneur, ai-je été indifférent à la douleur des autres? Combien de fois ai-je marché à travers les heures comme si ma volonté était loi, comme si mon désir était le centre de l'univers? Et maintenant, je reconnais, je ne suis rien sans toi. Je n'ai ni la force émotionnelle, ni la force spirituelle, ni la force morale pour vivre un seul jour sans ta grâce. C'est pourquoi je me jette entre tes bras, avec des larmes que personne ne voit, avec des douleurs que personne ne comprend,
mais avec un cri qui résonne dans l'éternité. Pardonne-moi, Seigneur. Pardonne-moi pour les pensées que j'ai nourries, pour les paroles qui ont blessé, pour les actes qui ont déshonoré ton nom, pour la froideur de mon cœur dans les moments où j'aurais dû montrer de l'amour. Pardonne-moi pour les fois où je t'ai ignoré, même si ce n'était que quelques secondes. Quand j'ai agi comme si j'étais autosuffisant, quand je me suis laissé séduire par la vanité, quand j'ai nourri un orgueil silencieux. Pardonne, Seigneur, ce que personne ne voit, mais qui pèse sur moi comme une pierre sur l'âme. Tu sais, tu vois, tu sondes, et par ta miséricorde, tu purifies aussi. Comme David priait un jour, je prie maintenant. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Rétablis en moi un esprit droit, ô Dieu. Ne retire pas de moi ton Saint-Esprit. Ne me laisse pas vivre dans l'illusion. Ne permets pas que je m'habitue à la distance. Ne laisse pas la culpabilité endurcir mon cœur. Refais-moi. Crée en moi un cœur nouveau. Un cœur qui se brise à ta voix, qui se tait quand l'orgueil veut parler, qui se relève avec humilité quand il chute. Un cœur qui aime la vérité, même quand elle fait mal. Seigneur, je ne veux pas m'endormir ce soir sans la paix qui vient de ton pardon. Je ne veux pas me reposer sur un oreiller moelleux si mon âme est en guerre contre ta volonté. Je préfère dormir le visage baigné de larmes et l'esprit en paix, plutôt que sourire extérieurement tout en étant en conflit intérieur. Alors je te demande, avec toute la sincérité de mon être, lave-moi, rénove-moi, pardonne-moi, répare ce qui a été corrompu, restaure ce qui a été abîmé, reconstruis ce qui a été détruit par mes mauvais choix. Je me repens, Seigneur. Pas avec une culpabilité creuse, mais avec un réel désir de changement, de t'honorer, d'être quelqu'un qui te plaît, non pour être accepté, car je suis déjà à toi, mais parce que je t'aime. Je veux vivre avec un cœur léger, sans cachette, sans masque, sans réserve. Je veux marcher avec toi dans la vérité. Je veux apprendre à confesser vite, à me repentir tôt, à demander pardon avec humilité et à pardonner librement. Apprends-moi, Seigneur, à vivre dans un repentir constant, non comme une punition, mais comme un style de vie, une posture de celui qui reconnaît sa totale dépendance envers toi. Père, j'ai besoin de toi, plus que du sommeil, plus que du succès, plus que de la compréhension des autres. J'ai besoin de ta présence réconciliatrice, de ton pardon qui purifie, de ton toucher qui guérit, de ton amour qui transforme. Et ce soir, avant que je ne ferme les yeux, avant que mes pensées ne ralentissent, avant que la fatigue ne gagne mon corps, je veux être renouvelé dans l'esprit. Je ne veux pas seulement dormir, je veux me reposer en toi. Et pour cela, j'ai besoin d'être pardonné. Au nom de Jésus, celui qui est mort pour moi et qui est ressuscité pour me donner une vie nouvelle, je te remets ma culpabilité. Je confesse mes fautes. Et je reçois, par la foi, ton pardon. Amen. Seigneur, mon Dieu et mon Père, maintenant que je t'ai loué pour le jour que j'ai vécu et que j'ai confessé sincèrement les péchés qui alourdissaient mon cœur, je me recueille encore une fois devant toi, non pas avec peur, mais avec confiance, non pas avec anxiété, mais avec révérence, car je sais que je parle au Dieu qui me voit, qui m'écoute, qui me comprend et qui me garde. Et c'est pourquoi je te demande, avec toute l'humilité de mon âme, protège-moi cette nuit, Seigneur. Protège ma maison, ma famille, mon corps, mon sommeil, mon esprit. Place tes anges autour de mon foyer, comme il est écrit. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. Oui, que chaque mur, chaque porte, chaque fenêtre soit entourée de ta présence invisible, mais puissante. Qu'aucune force du mal, aucune flèche nocturne, aucune agitation spirituelle n'ait de place dans cet endroit qui t'appartient.
Je déclare que cette maison est sous ton autorité, consacrée à ton nom, arrosée de ta paix. Seigneur, que cette maison soit habitée par ta présence, que ton Saint-Esprit remplisse chaque pièce d'un parfum doux de paix, d'une atmosphère de repos, d'un silence qui ne vient pas de l'absence de bruit, mais de la sécurité de savoir que tu es ici. Je t'en supplie, garde ceux qui habitent avec moi. Prends soin de chaque personne qui repose ici. Qu'il s'agisse d'un enfant ou d'un adulte, sous ce toit ou ailleurs, envoie ta protection jusqu'à eux. Où qu'ils soient maintenant, couvre-les de ton manteau de soins. Protège-les des accidents, des mauvaises nouvelles, des agressions, des angoisses, de toute attaque des ténèbres. Seigneur, garde l'esprit des miens, garde leurs émotions, garde leurs choix, garde leur chemin, et cette nuit, garde spécialement leur sommeil. Car certaines batailles sont physiques, mais d'autres se déroulent dans l'âme, même pendant le sommeil. Et c'est pourquoi je te demande, veille sur nous pendant notre repos. Envoie, ô Père, tes anges, pour dresser une barrière invisible autour de ce foyer. Comme tu l'as fait avec ton serviteur Job, entoure-nous de ta main. Que toute intention maléfique soit dissipée au son de ta voix. Que les rêves soient purs, que les pensées de la nuit ne nous oppressent pas, et si quelque agitation surgit, qu'elle soit apaisée par ta douce présence. Car toi seul, Seigneur, peux donner à notre repos la véritable paix. Pas la paix d'un environnement calme, mais celle qui descend du ciel et envahit l'esprit. Comme une brise nocturne légère qui apaise tout ce qui était en tourmente. Tu sais combien de fois nous allons nous coucher avec le corps épuisé, mais l'esprit agité. Tu sais combien de fois les oreillers recueillent des visages qui sourient à l'extérieur, mais qui pleurent à l'intérieur. C'est pour cela que je prie. C'est pour cela que je crie vers toi. Atteins, Seigneur, chaque cœur inquiet dans cette maison. Si quelqu'un s'endort avec de l'angoisse, viens le serrer dans tes bras. Si quelqu'un porte des préoccupations, prends-les toutes avant que le sommeil ne vienne. Si quelqu'un lutte en silence, que cette nuit soit différente, non pas marquée par le combat, mais par ta victoire. Jésus, Prince de la paix, toi qui as calmé la mer d'un seul mot, apaise maintenant l'intérieur de celui qui prie avec toi. Dissipe les bruits de l'âme, éteins les incendies des pensées, fais taire les accusations de l'ennemi, et déverse sur nous la paix qui surpasse toute intelligence. Père, s'il y a quelque oppression spirituelle qui rôde, au nom de Jésus, je te le demande. Chasse-la maintenant. Interromps toute action maléfique. Ferme les portes de la peur. Rejette toute perturbation. Déclare ton autorité sur cette chambre, sur ce lit, sur ce repos. Je ne veux pas simplement dormir. Je veux me reposer en toi. Je veux fermer les yeux en sachant que je suis protégé. Je veux sentir ta présence dans l'obscurité, ta main sur moi, ton soin comme une couverture. Et je veux croire, sincèrement, que tu t'occupes de tout pendant que je me repose simplement. Mon Dieu, garde mes rêves. Ne permets pas que de mauvaises pensées ou des images lourdes envahissent mon sommeil. Ne permets pas que des traumatismes cachés se manifestent dans mes rêves. Ne permets pas que je sois attaqué pendant la nuit. Mais si c'est ta volonté de me parler, parle, même en rêve. Chuchote des vérités à mon esprit. Ministre consolation, correction, direction, même pendant le repos du corps. Tu es le Dieu qui parle même dans le silence. Et si tu veux me dire quelque chose pendant que je dors, fais-le, Seigneur. Je suis disponible. Mais si tout ce dont j'ai besoin est un sommeil paisible, sans révélation, sans agitation, alors qu'il vienne, lentement, calmement, profondément, restaurateur. Garde, Père, chaque battement de mon cœur. Garde chaque respiration, chaque cellule, chaque pensée inconsciente. Que mon corps soit renouvelé pendant qu'il repose, que mon âme soit remplie, que mon esprit reste en communion avec toi, même dans le sommeil. Seigneur,
Tu es le Dieu qui ne dort jamais. Tu es le gardien d'Israël, celui qui veille, qui protège, qui reste attentif même lorsque le monde ralentit. Et je me repose dans cette certitude que je ne suis pas seul, que ma nuit est entre tes mains, que même si je m'éteins pendant des heures, tu restes là, ferme, attentif, fidèle. Quel soulagement de pouvoir te faire confiance ainsi. Quel apaisement de savoir que ma vie ne dépend pas seulement de ma force, mais de ta protection constante. Que maintenant, Seigneur, mes yeux commencent à se fermer dans la paix. Que mon cœur ralentisse, que ma respiration se calme, que l'environnement se remplisse d'un silence sain, et que tout autour de moi soit envahi de ta gloire invisible. Je prie aussi pour ceux qui, en ce moment, n'arrivent pas à dormir. Ceux qui souffrent d'insomnie, de cauchemars fréquents, de crises d'angoisse durant la nuit. Atteins-les, Père. Verse sur eux une huile de repos. Visite leur chambre, touche leur esprit, berce leur corps de ton soin. Donne-leur ce sommeil que beaucoup considèrent comme acquis, mais qui pour eux est devenu un champ de bataille. Tu es Dieu des jours, mais tu es aussi Seigneur des nuits. Règne sur ce temps, règne dans cette pièce, règne en moi. Je place maintenant ma maison sous ta protection divine. Je consacre cet espace à toi, et je déclare qu'aucune force du mal n'aura d'autorité ici, car cette maison appartient au Seigneur, et toute autorité est entre tes mains. Père, alors que le monde se tait et que la nuit s'approfondit, je te remets tout ce qui échappe à mon contrôle. Je te confie ce que je ne peux pas changer. Je t'abandonne ce que je ne peux pas maîtriser. Et je me livre tout entier à ta protection. Veille sur moi. Veille sur les miens. Et que lorsque le nouveau jour se lèvera, je puisse ouvrir les yeux avec un cœur léger, un esprit renouvelé, et la certitude que tu m'as gardé à chaque seconde de la nuit. Au nom de Jésus, celui qui a dormi dans la barque au milieu de la tempête, parce qu'il savait que le Père s'occupait de tout. Amen. Seigneur mon Dieu, en cette nuit silencieuse, où tout semble ralentir, quand les bruits du monde s'effacent et que l'âme trouve enfin l'espace pour parler, je viens à toi, encore une fois. Mais cette fois, ce n'est pas seulement pour te remercier, ni simplement pour te demander ta protection, mais pour m'ancrer à nouveau dans la foi, pour tenir avec les mains de l'esprit, ce qui parfois m'échappe au fil de la journée, l'espérance. Car, Père, la vérité est que bien souvent, quand la nuit tombe, les blessures palpitent plus fort, les souvenirs deviennent lourds, les peurs grandissent dans l'ombre du silence, et les batailles que l'on affronte avec courage durant le jour nous rattrapent à la nuit avec le poids du doute. Combien de fois, Seigneur, l'oreiller devient-il un autel de larmes? Combien de fois sourions-nous à tout le monde pendant la journée, mais livrons-nous des guerres invisibles une fois seuls dans le noir? Combien de fois tenons-nous tout fermement avec nos mains, mais nous effondrons intérieurement dans l'obscurité de la chambre? C'est pour cela que je suis ici. Parce que même avec la foi, je lutte. Même en te faisant confiance, je tremble. Même en croyant à tes promesses, il m'arrive de me sentir tout petit face aux tempêtes. Mais c'est dans cet espace de fragilité que je me souviens. Tu ne me demandes pas ma force, tu m'offres la tienne. Tu n'attends pas que je résolve tout. Tu m'invites à me reposer dans la certitude que tu as déjà remporté la victoire sur toute chose. Jésus, je me rappelle tes paroles, si douces et puissantes, lorsque tu as dit aux tiens, « Dans ce monde, vous aurez des tribulations, mais prenez courage. Moi, j'ai vaincu le monde. » Jean 16, verset 33. Et je m'accroche à cela maintenant. Car tu n'as pas seulement vaincu le monde, tu as vaincu la douleur, la peur, le péché, la mort, la solitude, le désespoir. Et tu as vaincu afin que je ne lutte pas seul. Alors aujourd'hui, même fatigué, je choisis de croire. Même entouré de problèmes sans solution, je choisis de te faire confiance. Même sans réponse, je choisis de demeurer en toi, car tu es le rocher inébranlable.
Tu es le Dieu qui m'entoure par derrière et par devant. Tu es le berger qui n'abandonne pas ses brebis. Tu es la lumière qui brille même dans les ténèbres les plus épaisses. Tu es celui dont l'amour ne change pas au fil des saisons. Celui dont les promesses ne dépendent pas de ce que je vois, mais de ce que tu as déjà décrété dans l'éternité. Et ta parole me dit, ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle point, elle est affermie pour toujours. Psaume 125, verset 1. Et c'est cela que je veux être ce soir, Père. Quelqu'un qui te fait confiance. Non parce que tout est sous contrôle, mais parce que tout est entre les mains de celui qui contrôle tout. Mon Dieu, ce soir, je te présente chaque douleur inavouée, chaque diagnostic difficile, chaque combat intérieur, chaque perte récente, chaque inquiétude cachée. Et je te dis, je crois Seigneur, viens au secours de mon incrédulité. Marc 9, verset 24. Car la foi n'est pas l'absence de combat, mais le choix de rester debout au cœur de celui-ci. La foi, c'est marcher sur les eaux agitées, les yeux fixés sur toi. C'est pourquoi, même en larmes, je prie. Même dans le silence, je t'écoute. Même dans l'obscurité, je te cherche. Tu es le Dieu qui me console. Tu es le Dieu qui me soutient lorsque mes forces s'en vont. Tu es le Dieu qui porte dans ses bras ceux qui ne peuvent plus marcher. Et je te loue, Seigneur. Car même si je ne sais pas de quoi demain sera fait, je sais avec qui je serai, et cela me suffit. Tu seras là. Dans le jour nouveau, dans le prochain pas, dans la décision difficile, dans le moment de doute, dans l'heure de la douleur, dans la joie inattendue, dans la victoire que je ne vois pas encore, mais que je te remercie déjà d'avoir préparée. Car tout concourt au bien de ceux qui t'aiment. Et même ce que je ne comprends pas aujourd'hui deviendra un témoignage de victoire un jour. Seigneur, cette nuit, je ne te demande pas seulement du repos, je te demande un renouveau. Renouvelle ma foi, qui parfois se lasse. Renouvelle mon regard, qui parfois se trouble sous le poids de la douleur. Renouvelle mon courage, qui s'épuise face au vent contraire. Renouvelle mon esprit, qui lutte contre les voix qui disent que rien ne changera. Tu es celui qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas encore. Tu es le Dieu qui transforme la stérilité en berceau. Tu es celui qui change les larmes en chant. Celui qui remplace l'esprit abattu par un vêtement de louange. Tu es celui qui relève les affligés. Tu es celui qui apaise les tempêtes, extérieures et intérieures. Et je te supplie, ne laisse pas le désespoir devenir le maître de mon cœur. Ne permets pas que la tristesse m'engloutisse. Ne permets pas que la nuit emporte mon espérance. Fais naître en moi, dans cette prière, une aurore nouvelle, même si le soleil ne s'est pas encore levé. Fais-moi voir avec les yeux de la foi, entendre avec les oreilles de l'esprit, sentir avec un cœur rempli de ta présence, et que cette présence soit mon refuge sûr. Car, Seigneur, au fond, la foi ne consiste pas à comprendre, elle consiste à faire confiance. Et l'espérance n'est pas un optimisme vide. C'est une encre jetée dans l'invisible, dans la certitude que tu es fidèle pour accomplir ce que tu as promis. C'est pourquoi cette nuit, je refuse de m'endormir sans espérance. Je refuse de livrer mon âme à la peur. Je refuse de croire aux mensonges de l'ennemi. Car il est écrit, « Rien ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu, qui est en Jésus-Christ, notre Seigneur. » Romains 8, verset 39. Et si ton amour est avec moi, alors je suis plus que vainqueur, plus que triomphant. Même sans médaille, même sans applaudissements, même avec des douleurs, je suis vainqueur, car tu m'as appelé par mon nom. Et celui que tu as appelé n'est pas oublié, n'est pas abandonné, n'est pas vaincu. Père, je crois, même lorsque tout semble dire le contraire. Même lorsque le ciel est couvert, même lorsque le sol se dérobe sous mes pieds, je crois. Car ta fidélité est plus grande que mes circonstances. Ta vérité est plus forte que toutes les voix qui veulent me troubler. Et c'est pourquoi,
cette nuit, même sans réponse, je te confie le lendemain. Chaque heure encore non vécue, chaque nouvelle que je n'ai pas encore reçue, chaque porte qui ne s'est pas encore ouverte, chaque larme que je n'ai pas encore versée, chaque victoire que je n'ai pas encore goûtée, tout est entre tes mains, et il n'y a pas de main plus sûre. Pendant que je dors, Seigneur, plante en moi des semences d'espérance. Fais germer dans mon cœur la certitude qu'un jour nouveau viendra, avec ta grâce, ta direction, tes miséricordes renouvelées, et que, lorsque j'ouvrirai les yeux, je sache, le même Dieu qui m'a gardé pendant la nuit me guidera le matin. Rien ne peut contrecarrer tes plans. Aucune douleur n'est gaspillée entre tes mains. Aucune prière n'est ignorée. Aucun cri n'est oublié. Je te loue, Dieu éternel, pour tout ce que tu fais, même dans le silence, pour tout ce que tu prépares, même quand je ne le vois pas, pour tout ce que tu m'enseignes, même au milieu de la douleur. Demain sera meilleur. Non pas parce que tout se résoudra comme par magie, mais parce que je serai avec toi, et avec toi, tout est transformé. Alors je me repose, avec foi, avec paix, avec espérance. Au nom de Jésus, l'auteur et le consommateur de ma foi. Amen. Seigneur mon Dieu et Père, j'arrive à la fin de cette prière comme on arrive au terme d'une journée intense, avec un corps fatigué, mais une âme éveillée, avec un cœur rempli, même s'il est silencieux, avec les yeux tournés vers toi, comme quelqu'un qui trouve enfin un lieu sûr pour se reposer. Voici mon autel de reddition. Père, je te rends grâce. Je te rends grâce non seulement pour ce que tu as fait, mais pour ce que tu es, pour ta fidélité qui ne faillit jamais, ton amour qui ne change pas, ta présence qui ne s'éloigne jamais. Je te rends grâce pour la simple vérité que tu es ici, en cette nuit, dans cette pièce, en ce moment. Je sais que beaucoup de journées s'achèvent sans applaudissements, sans reconnaissance, sans soulagement, mais chacune d'elles a de la valeur à tes yeux. Et celle qui se termine maintenant, je la dépose entièrement sur ton autel, sans chercher à la dissimuler, sans nier ses échecs ou ses victoires. Je te l'offre telle qu'elle a été, le bon, le difficile, l'invisible. Je te remercie pour les leçons, pour les paroles entendues qui ont touché mon âme, pour les rencontres qui ont marqué mon esprit, pour les pauses qui m'ont fait réfléchir. Je te remercie même pour les déceptions, car je sais qu'elles portent aussi des semences de transformation. Et je te loue pour chaque délivrance que je n'ai même pas perçue, mais que tu as accomplie dans ta souveraineté. Dans cet instant de silence sacré, je regarde ma journée comme on tient dans ses mains quelque chose de fragile. Et je réalise combien je suis petit, combien j'ai failli, combien j'ai été soutenu par ta grâce, et combien j'ai besoin de toi plus que de toute autre chose. C'est pourquoi, Seigneur, je consacre la journée écoulée, chaque geste, chaque décision, chaque mot. Je consacre les émotions vécues, même celles que je n'ai pas comprises. Je consacre les relations, les apprentissages, les défis. Et je remets tout cela entre tes mains comme une offrande imparfaite, oui, mais sincère. Reçois, Père, mon abandon. Reçois mon offrande. Reçois mon âme prête à être façonnée. Car je ne veux pas finir cette journée telle que je l'ai commencée. Je veux sortir de ce moment avec toi, transformé, plus conscient, plus sensible à ta voix, plus humble, plus semblable à ton Fils, Jésus. Ah, Jésus, comme je t'aime. Quel privilège de t'appeler Sauveur, ami, Seigneur. Quelle liberté de savoir que je peux me reposer dans ton amour. Je n'ai pas besoin de feindre la force devant toi. Je n'ai pas besoin de paraître meilleur que je ne suis. Tu me connais. Et pourtant, tu m'accueilles. Et c'est pourquoi cette nuit, je te remets non seulement ce que j'ai vécu, mais ce que je suis.
chaque recoin de mon être qui résiste encore à ta volonté, chaque peur qui freine ma croissance, chaque désir qui a besoin d'être purifié, chaque blessure qui façonne encore mes réactions. Je te remets tout cela. Fais de moi ce qui te plaît. Transforme en moi tout ce qui ne reflète pas ton caractère. Efface ce qui ne sert plus. Renouvelle ce qui doit fleurir. Tu es le potier, je suis l'argile. Façonne-moi à nouveau, et s'il le faut, brise-moi, mais ne me laisse jamais hors de tes mains. Je consacre mes pensées, mon cœur, mon corps, mon esprit. Je consacre chaque rêve qui m'accompagne jusqu'à l'oreiller. Je consacre chaque projet pour demain. Mais surtout, je te consacre ma volonté, qu'elle s'incline devant la tienne, qu'elle se perde dans ta direction. Car je sais, et je le proclame, que tes voies sont plus élevées que les miennes, et que tes pensées sont plus sages que les miennes. Mon Dieu, que ma vie soit un autel perpétuel, non seulement la nuit, mais à chaque instant. Que je vive chaque jour avec la conscience de ta présence. Que mes paroles soient pleines de grâce, que mes gestes soient empreints de compassion, que mes réactions soient remplies de douceur, que je marche comme un ambassadeur du royaume. Je ne veux pas simplement passer sur cette terre, je veux la marquer de ton amour. Je veux que ma vie soit réponse, soit pont, soit guérison, soit lumière. Car cela ne sert à rien de se lever demain si c'est pour répéter les erreurs d'aujourd'hui. Cela ne sert à rien d'ouvrir les yeux si le cœur reste fermé. Alors je te demande de tout mon cœur, transforme-moi continuellement. Pas seulement dans les grands événements, mais dans les gestes simples, dans ma façon d'écouter, de prendre soin, de pardonner, de servir, dans ma manière de me lever et de me coucher, dans ma façon de regarder le monde et de me regarder moi-même. Fais de moi un instrument de ta volonté, même si cela exige de déconstruire ce que je croyais être, même si cela me mène sur des chemins inconnus. Même si cela requiert un courage que je n'ai pas encore, je te donne la permission de me refaire, car rien de ce que je possède ou accomplis ne vaut ta présence. Et je déclare, tu es tout. Tu es plus que la guérison que j'espère, plus que la réponse que je cherche, plus que les rêves que je nourris. Tu es mon Seigneur, tu es mon Père, tu es le sens de mon existence. Seigneur, merci de m'écouter ce soir, de m'accueillir avec patience, de m'envelopper de tendresse, de me fortifier par ton esprit, de me rappeler, même dans le silence, que je suis aimé. Aimé non pour ce que je fais, mais simplement parce que je suis à toi. Et maintenant que mes yeux se ferment, je m'endors, non parce que tout est résolu, mais parce que je suis entre tes mains. Je me repose car je te fais confiance. Je me repose car je sais qui me soutient. Je me repose car je sais qui garde mon âme. Et comme il est écrit, je me couche en paix et aussitôt je m'endors, car toi seul, ô Seigneur, me fais vivre en sécurité. Psaume 4, verset 8. Que ceci soit ma dernière prière du jour et ma première respiration de foi pour demain. Je te remets la nuit et je te consacre le jour à venir. Et même si le monde autour reste agité, que mon cœur demeure ancré dans ton amour, car ton amour est mon ancre, mon soutien, mon refuge, et aucune tempête n'est plus grande que celui qui me garde. Seigneur, je proclame, tu es mon refuge éternel, tu es mon rocher inébranlable, tu es l'auteur de mon histoire, et je fais confiance à ton écriture. C'est pourquoi je m'endors en paix, car même si je ne vois pas, tu agis. Même si je ne ressens pas, tu es présent. Même si je me sens petit, tu m'appelles enfant. Et cela me suffit. Aujourd'hui, demain et pour toujours. Au nom de Jésus, mon Sauveur et Rédempteur. Amen. Pendant que le monde dort, Dieu agit en silence pour ceux qui lui font confiance. Bonne nuit, chère âme. Repose sous les soins de celui qui ne dort jamais. Seigneur mon Dieu, je viens devant toi une fois de plus, dans ce silence béni de la nuit, non pas pour te demander quelque chose pour moi, mais pour intercéder en faveur de ceux qui, en ce moment même, ont tant besoin de toi. Avec un cœur ouvert et une âme sensible,
j'élève un cri pour ceux qui n'ont plus la force de crier. Pour ceux dont la voix a été étouffée par la douleur, la peur, la maladie, la solitude. Pour ceux qui pleurent seuls à cette heure précise. Pour ceux qui n'arrivent pas à dormir. Pour ceux qui perdent espoir. Père, j'intercède pour chaque personne affligée, pour chaque âme épuisée, pour chaque cœur désespéré. Prends-les dans tes bras, Seigneur. Fais-leur ressentir ta présence, même en l'absence de mots. Même s'ils ne comprennent pas, même s'ils n'ont plus de force, qu'ils perçoivent que tu es là. Je te supplie en cette heure pour les malades, ceux qui sont à l'hôpital, à la maison, dans une chambre obscure, souffrant en silence dans leur corps et dans leur âme. Seigneur, visite chaque lit, parcours chaque couloir d'hôpital, apaise chaque cœur effrayé devant un diagnostic difficile. Tu es le Dieu qui guérit, tu es Jéhovah Rapha. Comme il est écrit, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Psaume 103, verset 3. Que chaque cellule malade soit touchée par ta main puissante. Que toute inflammation cesse, que chaque tumeur disparaisse, que toute douleur se soumette à ton autorité. Tu as pouvoir sur toute maladie. Tu es au-dessus de la médecine, de la science, des limites humaines. Et cette nuit, je t'implore, manifeste ta puissance sur les corps meurtris. Mais Seigneur, guéris aussi les maladies invisibles. Guéris les dépressions qui se cachent derrière les sourires. Guéris les angoisses qui volent le sommeil. Guéris les traumatismes qui font taire l'âme. Guéris l'épuisement émotionnel. Guéris les souvenirs douloureux. Guéris ceux qui saignent à l'intérieur. Père, j'intercède pour ceux qui sont en deuil, ceux qui ont dit adieu à ceux qu'ils aimaient, ceux qui ont enterré des rêves en même temps que des corps, ceux qui ont perdu un père, une mère, un enfant, un conjoint, un ami, et qui dorment maintenant avec un vide que rien ne comble. Console-les, Saint-Esprit. Essuie leurs larmes. Fais taire les questions sans réponse. Enlace ceux qui restent. Apporte la paix à ceux qui ressentent l'absence plus que toute chose. Montre-leur que tu restes le même face à la perte, et qu'il existe une consolation dans l'éternité. Ta parole dit « Heureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés ». Évangile selon Matthieu, chapitre 5, verset 4. Accomplis cela, Seigneur. Console d'une manière surnaturelle. Seigneur, je crie pour ceux qui vivent dans la rue, sans toit, sans lit, sans foyer, ceux qui, cette nuit, se couchent sur un trottoir froid, qui n'ont pas de couverture, mais ont une histoire, qui n'ont pas de sécurité, mais ont faim, qui n'ont pas de nom aux yeux du monde, mais qui sont précieux à tes yeux. Protège-les, Père. Préserve-les du danger, de la violence, du désespoir. Que quelqu'un les voie, que quelqu'un s'émeuve, et que ton amour les atteigne, même à travers un simple geste. Je te supplie aussi pour les maisons autour, pour les voisins que je ne connais pas, pour les appartements voisins, pour les familles derrière les murs, pour les rues adjacentes. Seigneur, parcours ce quartier, touche les portes, fais taire les disputes, fais cesser les cris, mets fin aux abus, apporte la paix dans les familles. Restaure les mariages brisés, guéris les enfants rebelles, fortifie les mères fatiguées, soutiens les pères accablés, touche les foyers avec ta paix, que chaque demeure soit visitée à cet instant. Même s'ils ne le savent pas, qu'ils ressentent ta présence, envahir doucement leur maison, comme une brise nocturne, comme une lumière silencieuse, comme un murmure d'espérance. Père, j'intercède pour les perdus, pour ceux qui ne te connaissent pas encore, qui vivent sans direction, qui essaient de combler le vide avec des plaisirs éphémères, qui courent après les applaudissements, les possessions, les réponses, mais qui restent vides malgré tout. Atteins-les, Seigneur. Montre-leur que ce qui leur manque, ce n'est pas quelque chose, mais quelqu'un. Montre-leur qu'un amour éternel les attend, un pardon prêt à être libéré, une vie nouvelle qui commence par une simple reddition. Utilise ton Église, Seigneur. Lève tes enfants comme lumière au milieu des ténèbres. Donne-leur l'audace d'annoncer l'Évangile.
Donne-leur la sagesse pour accueillir sans juger. Donne-leur la compassion pour tendre la main. Et s'il y a quelqu'un qui écoute cette prière maintenant et qui ne te connaît pas encore, ou qui t'a connu un jour mais s'est éloigné, touche ce cœur en cet instant. Que s'allume en lui un feu saint, qu'il se souvienne de ta voix, qu'il se repente et qu'il revienne, car il n'est jamais trop tard, car ton amour n'a pas de date d'expiration, car ta miséricorde se renouvelle même la nuit. Seigneur, j'intercède aussi pour les leaders spirituels, pour les pasteurs fatigués, pour les missionnaires oubliés, pour les intercesseurs silencieux. Renouvelle leurs forces, remplis-les de ton esprit et rappelle-leur que tu vois tout. Rien de ce qui est fait en ton nom ne passe inaperçu à tes yeux. Je te supplie pour les pays en guerre, pour ceux qui sont persécutés, pour ceux qui craignent d'ouvrir une Bible, pour ceux qui risquent leur vie pour confesser leur foi. Soutiens-les, Seigneur. Donne-leur du courage. Accorde-leur la délivrance. Et que chaque semence plantée dans les larmes pousse en salut. Père, je prie pour ceux qui ont tenté de mettre fin à leurs jours aujourd'hui, ceux qui sont arrivés au bout, ceux qui ont écrit une lettre d'adieu, ceux qui se croient oubliés, jetables, ceux qui sont au bord du gouffre. Seigneur, entre dans cet abîme avec ta lumière. Montre-leur qu'il y a encore de l'espoir, qu'il y a encore un but, qu'il n'est pas trop tard, qu'ils sentent maintenant ta main les tirer en arrière, et qu'ils entendent ta voix leur dire « Tu n'es pas seul, je t'aime ». Je prie pour les enfants, ceux qui vivent dans des orphelinats, des foyers, des familles dysfonctionnelles. Garde leur innocence, protège leur corps, prends soin de leurs pensées, et prépare-leur un avenir de dignité, d'affection et de paix. Seigneur, dans cette intercession nocturne, souviens-toi de ceux qui sont incarcérés, de ceux qui se sont repentis mais ne peuvent revenir en arrière, de ceux qui ne te connaissent pas encore, mais ont soif de rédemption. Visite chaque cellule, visite chaque âme, et montre que même dans la prison, il y a une liberté véritable quand on découvre ta vérité. Car il est écrit, « Si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. » Évangile selon Jean, chapitre 8, verset 36. Mon Dieu, je prie pour ceux qui servent les autres à cette heure, pour les médecins de garde, pour les infirmiers vigilants, pour les conducteurs, les veilleurs, les pompiers, les aidants. Renouvelle leurs forces, protège leur vie, répands sur eux ta grâce et ta protection. Et enfin, Seigneur, cette prière est pour tous, pour ceux qui sont proches et pour ceux que je ne verrai jamais, pour ceux qui vivent dans les grandes villes et dans les villages lointains, pour ceux qui entendent cette prière et pour ceux qui ne l'entendront jamais mais qui sont également aimés de toi. Prends-nous dans tes mains, ô Dieu. Fais de nous un peuple de prière, des personnes qui intercèdent, des cœurs qui se soucient. Fais de nous la réponse à la détresse de l'autre. Fais de nous un abri pour les blessés. Fais de nous une consolation pour ceux qui pleurent. Et fais de nous surtout le reflet de ton Fils Jésus. Car tout en nous est ton œuvre, et tout ce que nous avons vient de toi. Au nom de Jésus-Christ, celui qui a donné sa vie pour tous, et qui intercède encore pour nous auprès du Père, nous prions et nous espérons. Que l'amour de Dieu parcourt les rues, touche les maisons, guérisse les malades et sauve les perdus, jusqu'à ce que chaque cœur sache: il y a un Père dans les cieux qui ne dort jamais et qui aime toujours. Amen. Seigneur, Père bien-aimé, Dieu de ma vie, en ce moment de quiétude où la nuit repose sur le monde, alors que le rythme ralentit et que les yeux commencent à se fermer, je me prosterne spirituellement devant toi, non pas pour te demander, ni pour te supplier, mais pour te louer. Oui, Seigneur, je te loue de tout mon cœur, de tout mon être, avec une âme remplie de gratitude et des lèvres pleines d'admiration, car aujourd'hui encore, tu as été Dieu. Et dans chaque geste, chaque souffle, chaque décor, tu étais là. Comment ne pas te louer, Seigneur, quand à l'ouverture de mes yeux ce matin, la lumière du jour témoignait déjà de ton soin, quand l'air qui a rempli mes poumons était un cadeau renouvelé,
Quand le soleil qui a traversé le ciel était le même qui, en silence, nourrissait les plantes, réchauffait les champs et brillait sur les justes comme sur les injustes, car ta bonté s'étend à tous. Seigneur, je te loue pour l'aurore qui s'est levée sans mon aide, pour la routine qui s'est déroulée entre défis et bénédictions, pour la nourriture sur ma table, pour la force dans mes jambes, pour la lucidité de mon esprit, pour les mots échangés, pour les pas accomplis, pour les chemins empruntés, pour les réponses reçues, et même pour celles qui ne sont pas encore venues, mais que je crois en confiance. Je te loue, Seigneur, pour chaque petit miracle caché dans la simplicité, pour ce sourire qui a allégé la fatigue, pour cette étreinte arrivée au bon moment, pour cette parole qui fut un baume, pour cette musique qui a touché comme une prière, pour cette pause qui a apaisé l'âme, pour cette larme qui n'a pas été vaine, pour ce souvenir qui a réchauffé le cœur. Combien de fois, au cours de la journée, tes signes étaient là, discrets, mais bien présents, dans la gentillesse inattendue, dans la délivrance silencieuse, dans cette pensée soudaine qui a évité une erreur, dans ce frémissement de ton esprit qui a redirigé mon attention, mes paroles, ma conduite. Je te loue pour les délivrances invisibles, pour tout ce qui aurait pu arriver et qui n'est pas arrivé, parce que ta main est intervenue, pour tout ce que je n'ai pas compris, mais qui était parfaitement orchestré dans ton plan. Père, comment ne pas te glorifier quand tout autour de moi proclame ta majesté? À présent, dans cet instant où le ciel se couvre d'étoiles, je contemple ta création comme une œuvre d'art, et elle me parle de toi. Je te loue pour les étoiles qui brillent, lointaines et silencieuses, mais qui nous rappellent qu'il y a de la lumière même dans l'obscurité. Je te loue pour la lune qui traverse le ciel comme un phare nocturne, recouvrant la terre de sa lumière douce, rappelant que même dans l'ombre, il y a de la beauté. Je te loue pour la brise légère de l'aube, qui caresse les feuilles et berce les branches, comme si toute la création reposait dans tes bras. Je te loue pour les sons de la nuit, les grillons, les cigales, le silence, cette discrète symphonie qui enveloppe les villes et les champs, pendant que le monde dort et que toi, tu veilles. Je te loue pour les océans qui ne débordent pas sur les continents, pour les rivières qui suivent fidèlement leur lit, pour les arbres qui s'élèvent vers le ciel, pour les montagnes qui demeurent inébranlables, pour les fleurs qui s'épanouissent en leur temps, pour les oiseaux qui chantent comme s'ils priaient. Chaque détail de la création t'exalte, Seigneur. Chaque particule de l'univers reconnaît ta souveraineté. Comme le dit le psalmiste, les cieux racontent la gloire de Dieu et le firmament proclame l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Et moi, si petit devant tout cela, je m'unis à cette création pour te louer. Je te loue, Seigneur, pour les couleurs que j'ai vues aujourd'hui, pour les nuages qui ont dansé dans le ciel, pour les rayons dorés du soir, pour la pluie qui est tombée ou la brise qui a rafraîchi. Tout cela parle de ton soin à chaque saison, à chaque cycle, à chaque minute du temps qui ne s'arrête jamais. Je te loue pour les personnes croisées aujourd'hui, pour les rencontres brèves ou profondes, pour les gestes d'humanité, pour la compassion qui subsiste, pour l'espérance qui germe encore, pour la bonté qui résiste au chaos. Je te loue même pour les difficultés, pour les obstacles qui m'ont fait grandir, pour les luttes qui ont révélé qui je suis, pour les questions qui restent sans réponse, mais qui me rapprochent de toi. Je te loue, Seigneur, pour la liberté de te parler, pour le privilège de pouvoir me recueillir ce soir, en prière, et savoir que tu m'écoutes, non pas à cause de mes mérites, mais par la grâce de Jésus. Car c'est lui qui a déchiré le voile, c'est lui qui a aboli la distance, c'est lui qui m'a appelé ami. Je te loue pour ton amour infaillible, pour ta fidélité qui m'a accompagné de la première lumière du jour jusqu'à maintenant, pour ta présence qui ne m'a jamais abandonné, même dans les moments où je t'ai oublié. Tu étais là, Seigneur, dans les détails, entre les lignes, dans les coulisses. Et aujourd'hui, en te louant, je reconnais, ta main m'a soutenu, ta voix m'a guidé,
ta miséricorde m'a entouré, ta bonté m'a atteint. Et même si cette journée a été difficile, même si elle a fait mal, même si elle ne s'est pas déroulée comme je l'espérais, je te loue, car tu restes bon, car ta grâce reste suffisante, car ton trône reste inébranlable, car tu es le même, hier, aujourd'hui et pour toujours. Je te loue parce que mon lendemain est déjà entre tes mains. Je te loue parce que même si je dors et que je ne me réveille pas, je serai quand même avec toi. Je te loue parce que l'éternité a déjà commencé en moi depuis que je t'ai reçu comme mon sauveur. Alors, en cette nuit étoilée, tandis que le monde se repose, je te rends louange. Pas d'une voix forte, pas d'une manière tapageuse, mais d'un cœur profond, vrai, comme un encens doux qui monte jusqu'à ton trône. Reçois, Seigneur, cette louange d'un cœur qui t'aime, d'un être qui échoue, qui trébuche, qui a encore tant à apprendre, mais qui reconnaît que tout ce qui est bon vient de toi. Et en fermant mes yeux ce soir, je veux que la dernière chose qui passe par mon esprit soit ton nom, et que le dernier mot sur mes lèvres soit « Gloire à Dieu », car tu mérites toute louange, pour ce que tu fais, pour qui tu es, pour ce que tu feras. Que mon âme s'endorme ce soir dans l'adoration, et que mon esprit repose dans la certitude que le Dieu qui a peint le ciel d'étoiles est le même qui veille sur moi. Au nom de Jésus, je te loue, et je me repose en toi. Si même les étoiles chantent silencieusement ta gloire, alors que mon âme s'endorme ce soir en louant le Dieu qui ne dort jamais. Amen. Seigneur mon Dieu, une nouvelle nuit est arrivée. Un autre cycle du jour s'achève. Et en ce moment de silence, où les rues s'apaisent, où les bruits s'éteignent, où l'âme se calme, je viens à toi, le cœur ouvert et les yeux tournés vers demain. Car même si le jour se termine, je sais qu'un autre est sur le point de naître. Et avec lui viendront de nouvelles tâches, de nouveaux engagements, de nouveaux chemins et aussi de nouveaux défis. Et c'est pourquoi, Seigneur, en cette nuit où le monde se repose, je choisis de me préparer dans l'esprit. Je te cherche maintenant, non seulement pour me reposer, mais pour être fortifié, non seulement pour apaiser le corps, mais pour raviver l'âme. Père, fortifie-moi, fortifie mon cœur fatigué, fortifie mes mains tremblantes, fortifie mon esprit si souvent oppressé. Fortifie ma foi quand elle chancelle, fortifie mon espérance quand elle vacille, fortifie mon identité en toi quand le monde tente de me définir. Tu sais ce que demain réserve. Moi, je ne sais pas. Tu connais les vents à venir, je ne les vois pas. Tu connais les routes qui m'attendent. Et c'est pourquoi je te supplie, prépare-moi, Seigneur. Revêt-moi de ta grâce. Que je ne me lève pas demain seulement avec une force physique, mais avec une conviction intérieure, avec un courage sacré, avec un esprit affermi. Avec ton armure, comme il est écrit, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenir ferme après avoir tout surmonté. Éphésiens, chapitre 6, verset 13. Père, le nouveau jour peut apporter des joies ou des douleurs, des réponses ou des incertitudes. Mais peu importe ce qu'il apportera, je veux l'affronter avec toi. Je veux vivre ce que je dois vivre, avec sagesse, patience, humilité et foi. Ne permets pas que je me réveille demain dans la précipitation, oubliant de te chercher. Ne permets pas que je sois tellement absorbé par mes tâches que je me coupe de ta voix. Apprends-moi à commencer la journée en t'écoutant, à faire mes premiers pas dans la prière, à ne pas courir vers la vie sans d'abord m'agenouiller devant le Maître de la vie. Seigneur, fortifie mon esprit pour les conflits du quotidien. Aide-moi à discerner les mensonges que l'ennemi veut semer. Donne-moi de la clarté dans mes doutes, de la fermeté face aux tentations, du calme face aux tensions, de la sagesse face aux confrontations. Si demain je suis injustement traité, donne-moi la maturité pour ne pas riposter. Si je suis critiqué, donne-moi l'équilibre pour ne pas me décourager. Si je suis loué, donne-moi l'humilité pour ne pas m'enorgueillir. Si je suis ignoré,
donne-moi la sécurité de savoir que je suis quand même vu de toi. Père, fortifie mon attitude face aux exigences de la vie, que je ne sois pas réactif, mais réfléchi, que je n'agisse pas par impulsion, mais avec discernement, que mes paroles bâtissent et ne détruisent pas, que mes silences soient sages et non remplis d'orgueil. Fortifie, Seigneur, ma discipline intérieure. Aide-moi à faire ce que je dois faire, même quand je n'en ai pas envie. À me lever, même si tout en moi réclame du repos. À persévérer, même quand tout en moi veut abandonner. À agir avec excellence, même quand personne ne regarde. Je ne sais pas quel combat m'attend de demain, mais quel qu'il soit, qu'il me trouve à genoux. L'esprit focalisé, l'âme en alerte, le cœur plein de foi. Je ne veux pas être vaincu par les distractions, ni manipulé par mes émotions. Je veux marcher dans la paix. Je veux choisir avec sagesse. Je veux répondre avec grâce. Je veux porter en moi le fruit de ton esprit. Et si je tombe demain, si je faiblis, si je trébuche, relève-moi vite, Seigneur. Ne permets pas que je m'enfonce dans l'erreur. Ne laisse pas le repentir se transformer en condamnation. Restaure-moi vite. Corrige-moi avec amour. Et remets-moi sur le chemin. Seigneur, prépare mon esprit aux responsabilités qui m'attendent. Fortifie ma patience face à la lenteur des processus. Fortifie ma fidélité dans ce que tu m'as confié. Fortifie ma vigilance envers ceux que tu as placés sous mon influence. Fortifie ma compassion envers ceux qui ont besoin de moi. Fortifie ma constance sous la pression. Renouvelle ma motivation. Renouvelle ma passion pour faire le bien. Renouvelle mon sens de la mission. Ravive la flamme qui s'éteint parfois dans la routine. Et si le nouveau jour m'apporte une porte ouverte, que j'y entre avec humilité. S'il m'apporte une porte fermée, que je fasse confiance à ton temps. S'il m'apporte une longue attente, que j'y grandisse. S'il m'apporte l'imprévu, que je te voie même dans le chaos. Père, fortifie aussi mon cœur pour aimer. Aimer les difficiles, aimer les indifférents, aimer ceux qui me déçoivent, aimer ceux qui ne rendent pas. Car ton amour en moi ne peut être sélectif. Ton amour m'a rejoint quand je ne le méritais pas. Et maintenant, il m'appelle à aimer comme j'ai été aimé. Fortifie mon esprit pour pardonner, même quand ça fait mal, même quand l'autre ne reconnaît pas sa faute, même sans excuse. Que je choisisse d'être libre, que je ne porte pas de fardeau inutile, que je marche léger en offrant le pardon avant même qu'on me le demande. Seigneur, fortifie ma sensibilité à ta voix, que je perçoive quand tu parles, que je reconnaisse quand tu me guides, que j'obéisse même sans comprendre, et que je m'incline même quand je voudrais m'élever. Revêt-moi, Père, de ta grâce. Qu'elle soit ma force dans mes faiblesses, mon repos dans les tensions, mon courage dans les décisions, ma sagesse dans les confrontations, ma légèreté dans les pressions, car ta grâce seule me suffit, et ta puissance s'accomplit justement là où je me sens le plus faible. Comme il est écrit, « Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. » Deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 12, verset 9. Que cette vérité m'accompagne dès le réveil. Qu'elle résonne pendant que je me brosse les dents, que je m'habille, que j'affronte les embouteillages, les tâches, les pressions. Que chaque instant me rappelle, je ne suis pas seul, le Seigneur est avec moi. Ta force me soutient, ta main me guide, ta présence m'entoure. Et si à un moment je l'oublie, que ton esprit me le rappelle avec tendresse. Je suis aimé, je suis choisi, je suis appelé, je suis fortifié par celui qui ne faillit jamais. Seigneur, je me tiens en prière d'avance pour que mon lendemain soit béni, pour que mon cœur soit accordé au tien, pour que ma vie soit un instrument de ta volonté, pour que ma foi ne chancelle pas, pour que ma joie soit constante, pour que ma paix ne dépende pas des circonstances. Je remets mon demain entre tes mains et je te supplie de tout mon être. Fortifie-moi, Seigneur, afin que je ne me contente pas de survivre au nouveau jour,
mais que je le vive avec intention, excellence et amour. Au nom de Jésus, mon exemple, mon modèle, ma force, je prie que le nouveau jour me trouve debout, non pas parce que je suis fort, mais parce que j'ai été fortifié par celui qui règne pour toujours. Amen. Seigneur mon Dieu, en cette heure si paisible de la nuit, quand la fatigue m'atteint et que mes pensées commencent à ralentir, je m'approche de toi une fois de plus, sans précipitation, mais avec un profond besoin de repos, non seulement pour le corps, mais pour toute mon âme. Père, j'ai besoin de repos, d'un véritable repos, pas seulement celui qui vient en fermant les yeux, mais celui qui naît de ta présence, celui qui s'installe quand le cœur se repose en confiance et que l'esprit se calme devant ta souveraineté. Car la vérité, Seigneur, c'est qu'il y a des jours où le corps se couche, mais l'esprit reste éveillé. Des jours où les yeux se ferment, mais les pensées continuent de tourner. Et c'est pourquoi, aujourd'hui, plus qu'un sommeil profond, je te supplie de m'accorder la sérénité de l'âme, le silence intérieur, la paix au plus intime de mon être. Père, éloigne de moi toute agitation qui trouble le repos, toute inquiétude qui tente encore de s'introduire dans ma poitrine, toute peur dissimulée, toute culpabilité non résolue, tout souvenir encore douloureux. Lave-moi avec ta paix, couvre mon esprit de ta grâce, garde mes pensées avec ta vérité. Tu es le Dieu qui accorde le repos à ceux qui l'aiment. Comme il est écrit, en vain vous levez-vous de bon matin, vous vous couchez tard et vous mangez le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Psaume 127, verset 2. Et je veux ce sommeil, Seigneur. Pas un sommeil de fuite, mais un sommeil de confiance. Celui de celui qui remet tout entre tes mains et sait que tu veilles. Un sommeil qui est abri, qui est bénédiction, qui est restauration. Père, ce soir, je ne veux pas seulement dormir, je veux me reposer en toi. Je veux poser mon être dans ton giron, je veux appuyer mon âme dans tes bras, car toi seul es mon véritable refuge. Toi seul sais comment apaiser ce qui est en tumulte en moi. Tant de voix résonnent au long du jour, mais maintenant, que toutes se taisent et que seule ta voix résonne encore en moi. Apaise, Seigneur, la tempête qui parfois envahit l'âme. Apaise les pensées qui s'entrechoquent. Les questions qui n'ont pas besoin de réponse ce soir. Les décisions qui peuvent attendre. Les dilemmes que je t'ai déjà remis. Je ne veux pas emporter sur mon oreiller ce que j'ai déjà déposé sur ton autel. Tu es le Dieu qui donne la paix au cœur brisé. Tu es le berger qui fait reposer dans de verts pâturages. Tu es celui qui restaure l'âme, et je t'en supplie, restaure la mienne. Souffle ton vent doux sur mon intérieur, comme une brise dans le désert, comme une eau fraîche sur une gorge sèche, comme une ombre dans un jour brûlant. Que ma chambre soit envahie de ta présence, que cet endroit devienne comme le Saint des Saints, un lieu où ta gloire repose. Que mon lit soit ton autel de paix, que mes draps deviennent des ailes de repos, que l'obscurité de la nuit ne soit qu'un décor pour que ta lumière m'enveloppe. Seigneur, je te demande, berce mon âme fatiguée, cette partie de moi qui, même après une journée entière, reste tendue. Cette partie qui s'impose trop, qui essaie de tout contrôler, qui se sent responsable de tout et de tous. Je te remets ce poids. Tu as dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu chapitre 11, verset 28. Et je viens, Seigneur. Je m'approche, je me jette à tes pieds, car la fatigue en moi est réelle, mais ton soulagement l'est encore plus. Désarme mon âme, Seigneur. Fais tomber mes défenses. Détruis mes efforts pour paraître fort. Permets-moi simplement d'être ton enfant, ton bien-aimé, celui qui peut se reposer parce qu'il fait confiance. Apprends-moi, ô Dieu, à dormir comme Jésus a dormi dans la barque, au milieu de la tempête, avec une mer déchaînée et des disciples affolés. Mais lui dormait, parce qu'il savait que le Père contrôlait tout. Quelle sécurité, Seigneur! Je te le demande,
enseigne-moi ce repos, le repos de la foi, le repos de la certitude, le repos que seul celui qui sait que le ciel ne panique pas, même quand la terre tremble, peut expérimenter. Père, accorde à mon corps ce dont il a besoin pour se restaurer. Touche mon système nerveux, mes muscles, mes articulations. Régénère chaque cellule. Dénoue les tensions. Guéris les douleurs cachées. Renforce mon système immunitaire. Régule mon sommeil. Restaure ce qui est usé. Fais-moi reposer en harmonie physique et spirituelle. Seigneur, que mes hormones s'équilibrent. Que mon cœur batte au rythme de la paix. Que ma respiration devienne calme. Que mon cerveau s'apaise. Que tout mon être entre dans une cadence de sérénité. Non pas comme un fruit du hasard, mais comme le résultat de ton intervention. Protège mon esprit des cauchemars. Préserve-moi des attaques spirituelles. Entoure-moi de tes anges. Comme il est écrit, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les arrache au danger. Psaume 34, verset 7. Garde mes rêves, Seigneur. Si tu veux me parler cette nuit, mon esprit est disponible. Mais si tu veux simplement que je dorme, alors que ce sommeil soit doux, paisible, profond et guérisseur. Père, que au matin, mon corps se réveille fortifié, mon esprit renouvelé, mon regard clair, mon esprit léger, mon cœur en paix. Et si quelque chose m'attend demain, quoi que ce soit, que je l'accueille avec légèreté, avec gratitude, avec zèle, avec foi. Mais maintenant je veux simplement me reposer, sans hâte, sans culpabilité, sans peur, car tu es mon berger, et je ne manquerai de rien. Tu me fais reposer dans de verts pâturages, tu me diriges près des eaux paisibles, tu restaures mon âme, et même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Psaume 23. Seigneur, veille sur moi cette nuit. Prends soin de mes proches, de mes pensées, de ce que je ne sais même pas encore que je dois te remettre. Et par-dessus tout, veille sur ma foi, qu'elle ne s'endorme jamais, même lorsque tout semble silencieux. Père, je reçois maintenant ton repos. Je reçois ton calme. Je reçois ta paix. Et avec cela, je peux enfin fermer les yeux, sachant qu'en dormant, je suis gardé par le Dieu qui ne dort jamais. Au nom de Jésus, mon prince de la paix, mon lieu de repos, mon refuge éternel. Amen. Que mon âme s'endorme ce soir dans le silence, car le Seigneur a déjà dit, je prends soin de toi. Seigneur, mon Dieu, le moment que j'ai passé avec toi touche à sa fin. Mon âme est apaisée, mon cœur est réchauffé, et mes yeux vont bientôt se fermer. Mais pas avant que je te remercie encore une fois, et que j'affirme devant le ciel et la terre que mon espérance est enracinée en toi. Tu es mon Dieu. Tu es le rocher sur lequel je repose. Tu es le fondement de ma foi. Tu es la raison de chaque soupir d'espérance qui palpite encore en moi. Et cette nuit, en concluant ce cycle de dons et de prières, je déclare de tout mon être, j'ai confiance en toi, Seigneur. J'ai confiance en tes promesses, même quand je ne les vois pas encore accomplies. J'ai confiance en ton temps, même s'il semble trop lent. J'ai confiance en ta bonté, même quand le monde paraît cruel. J'ai confiance en ta justice, même quand les injustices grondent autour de moi. J'ai confiance en ta présence, même quand le silence règne. Tu es fidèle, tu es immuable, tu es constant, tu es l'amour qui ne recule pas, la grâce qui ne faillit pas, la paix qui ne s'épuise pas, la lumière qui ne s'éteint pas. C'est pourquoi, même si tout autour de moi vacille, mon âme reste ancrée en toi. Comme il est écrit, nous avons cette espérance comme ancre de l'âme, ferme et sûre. Épître aux Hébreux, chapitre 6, verset 19. Seigneur, cette nuit, je n'achève pas seulement une prière, je renouvelle une alliance intérieure. L'alliance de vivre pour ta gloire, de te chercher à chaque aube, de t'exalter dans chacun de mes choix, de t'honorer dans chaque détail de mon existence, de rester ferme quand le monde chancelle,
de porter ton nom avec révérence et ma croix avec fidélité. Que le jour nouveau qui se lèvera trouve en moi non seulement un corps reposé, mais une âme décidée, décidée à être lumière, décidée à être sel, décidée à être instrument de ta volonté, même dans les choses les plus simples. Je veux accomplir tes desseins, Seigneur, même s'ils ne paraissent pas grands aux yeux des hommes, même s'ils n'apportent ni scène, ni applaudissements. Je veux seulement être obéissant, être utile, être fidèle, être à toi. Et si l'avenir reste un mystère pour moi, je sais en qui j'ai cru, et cela me suffit. Oui, Seigneur, je me repose parce que tu veilles, je dors parce que tu gardes. Je me tais parce que tu parles pour moi. J'espère parce que tu agis dans le secret. Mon avenir n'est pas dans les mains des circonstances, ni captif des humeurs de l'économie, ni otage des décisions humaines. Il est en toi, scellé dans tes plans infaillibles, assuré par tes promesses qui ne faillissent jamais. Que les nuages s'amoncellent, que les vents soufflent, que la mer s'agite. Je resterai en sécurité, parce que je ne suis pas seul dans la barque. Tu es avec moi. Et si tu es avec moi, peu importe la longueur de la nuit, peu importe le poids du chemin, peu importe l'incertitude de la route, ce qui importe, c'est que mon nom est gravé dans tes mains, que mes jours ont été comptés par toi, et qu'aucune larme n'échappe à tes yeux. Seigneur, je te remercie de ne pas me laisser abandonner, de me renouveler quand je croyais ne plus pouvoir continuer, de me trouver dans les vallées, de me porter dans les tempêtes, de me relever quand personne n'a vu ma chute. Merci d'être mon refuge, ma tour forte, ma paix durable, ma sécurité au milieu des oscillations de la vie. Et en cette heure où tout s'apaise, je te loue, non pas pour ce que je possède, mais pour ce que tu es, non pas pour ce qui reste à venir, mais pour ce qui a déjà été accompli sur la croix, car la croix m'assure l'espérance, la résurrection m'assure la victoire, et ton amour m'assure que je ne serai jamais abandonné. Seigneur, reçois cette offrande, reçois cette fin de journée comme un sacrifice, comme un autel dressé au fond de ma chambre, où aucune autre voix ne résonne que la mienne en prière, et aucune autre présence n'importe que la tienne, qui m'environne maintenant. Et avant que je ferme les yeux, je veux te demander quelque chose qui dépasse ce que ressent le corps. Déverse sur moi ton esprit. Esprit Saint, conduis ce repos. Visite les profondeurs de mon être. Mène-moi vers des lieux de paix. Purifie les recoins de mon esprit. Administre à mon esprit. Couvre ma nuit de ton manteau d'amour et prépare mon intérieur pour le nouveau jour. Scelle cet instant de ta présence. Place tes anges autour de ce lieu. Chasse toute ombre. Fais cesser toute angoisse. Soutiens chaque cellule de vie et enveloppe chaque pensée de ta paix. Esprit de Dieu, toi qui sondes les cœurs, toi qui consoles sans un mot, toi qui enseignes dans le silence, toi qui rétablis dans l'invisible, achève ton œuvre en moi cette nuit. Souffle sur mon lendemain, et qu'il naisse comme un champ nouveau prêt à être cultivé par la foi, arrosé par la grâce et moissonné avec reconnaissance. Et si le soleil se lève et que je me tiens debout, que ce soit pour vivre avec un but, et si je suis surpris, que ce soit par ta bonté. Et si je suis éprouvé, que je sois aussi soutenu. Mais à présent, je me repose simplement. Je me repose en toi, dans la certitude que je suis gardé, aimé, protégé, attendu par ton nouveau jour. Car la tristesse peut durer une nuit, mais la joie vient au matin. Psaume 30, verset 5. Et j'attends cette aurore les yeux fermés, mais le cœur éveillé dans la foi. Seigneur, merci de m'entendre. Merci d'être là. Merci d'être mon Dieu. Non seulement le jour, mais aussi au cœur de la nuit. Au nom de Jésus, le soleil de justice, l'étoile du matin, l'alpha et l'oméga, mon sauveur, mon repos, mon espérance. Amen. Et quand la nuit s'assombrit, que ma foi reste enflammée, car l'espérance qui vient de Dieu ne s'éteint jamais.